Now this bead, wetin e mean now? Na for fashion, abi na for wetin? Na fashion. Make you wear am. Boys dem dey wear this thing na. Boys dem dey wear am. Na fashion for nowadays. Momsi, you mean say this bead no get another? You know, nothing, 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 nothing. Hello guys, it's your girl Rosie. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This young man here told me something. Say, Rosie, please, I want you to help me. There's something that somebody told me, a spiritualist told me about my momsi. But you know now, na my mama, and e no make sense say I'll just go meet her, dey ask her some kind questions. But I dey suspect say yes, really, wetin this person tell me na true. But he say, Rosie, I want you to help me confront my mom, because me, I'm scared to do it on my own. I say, okay, no worries, say no more. I told him to call his momsi that there's an emergency and the mother is on her way here. So when she comes, we'll try our best to know if what the spiritualist told him is truth or not. So, Oga, Yeah. The things dem wey you tell me, I want make you repeat am again so that my audience will hear. Okay. So my name is Pere. So I was doing well in life. Everything was okay. The way you looking at me, I was nice, good. Even my career, I'm very successful. But all of a sudden, you get business wey dey do well before. Yeah, all of a sudden, everything turned around. Everything so, and now I can see I'm now turned to be a beggar. Everything is turned down. Anything I do is not successful. It seems everything is going wrong. So I have a friend of mine. So it's my close friend. I used to play with him, go to their house to eat food. So one particular day, we are in their place, gisting and eating. And this my friend of mine mother looking at me. She refused to remove her face looking at me. Even me surprised the way she's looking at me. I'll eat one spoon, three spoon. This man is constantly looking at me, so I'm so surprised that what is happening? So she asked me and called me, boy, come. You are my child friend, come. So she asked me what is in my hand. And I told her that it's a gift my mother gave to me and I like it. And she began to look at me and tell me some things. She said, do you know the reason? Do you know the downfall of your life? I said, no. So do you know this thing? And say, it's my mother that gave to me. And so she's telling me that this thing is the downfall of your life. I said, no, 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 my mother cannot do. So to the extent that I want to fight with that my friend mother. So she got to explain things for me, explaining, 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 and she told me that, do you know the problem? It's your mother that gave you this thing. So that's why your life is down. Everything is down like this. That's why you are poor, begging like this. She's your mother is the cause of all your problem. She says spiritually, she told me everything. When she began to tell me everything, past I was, the way I was, the thing. So I began to believe this woman. She told me everything. Say, my your mother. And she told me if kerosene touch this thing or when I draw this thing, everything be okay. So that is why I'm here. I hear that you are solving people problems. So that's why I want you to call my mother to be here and tell me why the reason she give me this band. Okay, you told me something that your momsi said you should not allow kerosene touch this thing. Yes. And now the woman, the spiritualist, is telling you that if kerosene touch this thing, that you will be free, abi? Yes, yes. So I wonder why. Let her come and tell me. So that your friend's mother is a spiritualist? Yes, she's a good spiritualist. She used to stop, but this man said, if kerosene touch this thing, everything be okay. So I want to. And your momsi say make kerosene no touch this thing. Yes. Huh. And do you trust your mother, if I may ask? I love my mother. Why would I not? Everybody love her. Do you trust your mom? I trust my mother. But you are scared to confront her yourself. But the way this spiritualist explain things for me is, I believe that woman because I believe that my mother will behind this thing. So I want her to come and tell me. But you are scared to confront your momsi. Na why you say make I help you ask her, abi? Yes, I don't want to go to other way. So I let her come and tell me this public why she give me this band. If she's arguing, I want to confirm. Okay, no wahala. Make we just wait for your momsi to come. Shebi you don already call her. You still call her again. Tell her say, "Momsi, I no well. I no fit waka, so I will just need your help. Abeg, come help me." Let's see if she will come. Eh? So guys, just relax and stay tuned. You've heard everything he said. And please don't forget to share this video. Thank you so much for the support so far. I really appreciate. Ebi, you say your leg dey pain you. Wetin you dey do for here? My lady, who talk to me like that? Na me be eh. Me, na me I don talk to eh. I call here for something. Wetin you come do for for here? See my mother, na she be this. Na she be this. Wetin you come do for here? Na she be this. Mom, see, calm down first now. Eh, eh, me, I don talk to, eh, eh, eh. You say you love me. You say you love me. You say you love me. I love you now. You wan kill me. Don't make me look at me. Me, eh? Me, wayo kill me? You don destroy my life. Which kind wayo kill me? You say you be my mother. Hungry dey catch you. Eh? I train you go school. Na she be the downfall of my life. Me downfall of your life. This pikin, this pikin, you no dey fear me. Eh? You dey come tell people say me I be downfall of your life. You dey give me food, everything. Say make I no success. Who be this woman na? All my age mates sef don marry, I never marry. Look. Na me too make you no marry. Na me too make you no marry. Oya, you sef, calm down first. Calm down. Na me too make you no marry. Eh? Mama. So as I born you na bad I do. I dey feed you, buy you clothes. E bad. E bad. So you say you love me na to tie my destiny, na you like. Calm down, relax. Me tie your destiny? Who tell you say me I tie your destiny? Momsy, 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 wait, Momsy, wait. Eh? Momsy, relax, no vex, eh? Momsy, this boy, na you born this boy. Na my pikin, na my pikin, na me born am gangan, na me. You sure say no be your stepson? No, na my pikin. Na you born this pikin? Yes, na me born am. Momsy, but you dey aware say this boy was doing well before now. Uh-huh. Now sef he dey do well now. Something happen to am. I no dey do well o. I no happy at all at all. No tell me say I dey do well. Wetin make you no dey happy na? He say him business no dey move like before. Nothing dey happen for my life. Your business, no be dey carry your money dey go find women dem. Eh? Dey carry your money dey go find girls dem. Why your business go move? My own no dey move. As I dey success, they no like am now. So, Momsy, you like as na you dey feed this man? Na pikin na, I go feed am. You no gree comot for house na, I go dey feed am. Oh, I be pikin. Uh-huh. You dey my house, you be pikin na. You no want make I feed you. I don open business for you. Every time, you no go even sit down for your business. You no see as my own dey move. My own dey move well well. Eh? Momsy, wait first, Momsy. The one wey open for himself don fall. You come open for am. Na that one na you like. Momsy, at least your son was doing well before. All of a sudden, he is doing badly now. You no go like carry am go church, know wetin dey happen. You yourself, you just leave am like that. How you take know say him business fall? You don go see him store? Na wetin you tell me? How you take know? You dey believe this liar, this pikin wey sabi lie. He carry nonsense talk come dey tell you dey, this boy na very lie lie boy. Okay, Momsy. Okay, agreed, agreed say the boy dey lie. But Momsy, you dey aware say, okay, just tell her that way you tell me wetin your friend mother talk. See, that my friend wey you know, that my friend wey you know. You know say mama na spiritualist, you know like that. If I no know, wetin go happen? One day I dey go eat for her place. You don dey go dey eat for juju house sef. Na she tell me say na you. This pikin, you don dey go eat for juju house sef. Momsy, no be juju house, na him friend place him go eat. That one na which house? Which way? You dey go eat for which house? You know, you dey call person winch, today your own go show. I be winch. You are like, today your hand dey tear. See wetin you do for backyard. No need to dey talk to your mother like this. No carry me play this pikin. Na because of this fine woman, na him make I go slap you for here. You no dey fear me. Momsy. He say my nyash go open. Eh? Don't talk to your momsy like that. My nyash go open. This pikin, you no dey fear me. My nyash go open. Momsy, Momsy, forgive him. Eh, abeg, calm down. I go shook your eyes. Your eyes go blind. You no dey fear me. Say my eye go, my nyash go open. Momsy, for public o. Momsy, sorry. Eh? No vex, no vex. You must you disrespect her? Madam, I no like wetin I dey pass through. I dey tell you. Calm down first. Na people were talking about the matter now. You are now disrespecting your mother. You dey pass through for wetin? Wetin you dey pass through? Momsy, Momsy, don't worry, don't mind him. Oya, continue. Talk o. So, yeah. One day I dey eat food for that place. This woman dey look me. The way she dey look me, I no like her. I come ask her, say, "Madam, wetin happen?" She call me enter house. She began to tell me, say, "Who give you this thing?" I come tell her say, "My mama na gift na she give me. So make she no touch am, or make I no draw am comot." She said, "Na this thing na be the downfall of my life." She tell me every birthday gift wey I give you. You don turn to downfall of your life. You see am o. See am. You see am. You don go mix everything, give you dey chop. Oya, make I wait, make I talk. So na there you dey go chop for there. Wait na. Every time you dey go Mama Lare place, dey go chop. Eh? Wait, make I talk finish. Okay. So this woman began to tell me how I been dey before. Now be say everything wey don down. She say my mama. She tell me say if kerosene touch this thing, everything don spoil. Or if I drink a cut, e don spoil. You dey tell me say make not make touch. I love you, I love you. Your love na to tie my destiny. If you give person gift, you suppose to hold the thing well now. So you wan spoil am? To tie my destiny. Now you. How you take close I tie? tie your destiny. Everything wey you give, no be tie. Na wetin Mama Ilare tell you? Na wetin she tell me. Listen, that woman can lie, eh? That woman dey so, you no be call say na winch. Na winch she talk am, she don open your yansh. Jesus! You know, yeah. You say you be my mama. You dey, na you want, you don tie my destiny. Me, I don tie your destiny. You sabi lie. Na wetin Mama Ilare tell you, I think. Okay, no wahala. Na wetin Mama Ilare tell you, eh? Momsy, Momsy, calm down. Momsy. I dey calm down. I dey where I dey. Momsy. This pikin dey come talk lie lie story for here. Momsy, wait first. Momsy, wait. You, na you give am this bead? Na for him birthday, na me give am. Momsy, this kind grown up man, birthday reach, na bead na you see to buy for the boy. Na wetin my hand reach na. Okay, now this bead, wetin e mean now? Na for fashion, abi na for Na fashion. Make him wear am. Boys dem dey wear this thing na. Boys dem dey wear am. Na fashion for nowadays. Momsy, you mean say this bead no get another? No, nothing, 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 nothing. So, Momsy, dey tell me say this bead na just for fashion, nothing, nothing, nothing else. Na fashion dey. You never see boys dem dey wear this. Even though girls themselves dey wear na. You no know. Fashion, fashion to tie my Na fashion. The thing say, But now, they dey talk say this thing no be just for fashion. Say na wetin? Momsy, you don hear am from him mouth. Na that Mama Ilare dey talk nonsense. Say that woman can lie, eh? Okay, if you, Momsy, you and the woman get problem before? No. Eh, so she no get any reason to lie against you. Why she go come tell my pikin nonsense, nonsense story? I mean, I believe that, but that woman. You dey believe that woman? You no believe your mother? Hey, you no believe your mother wey carry for 9 months for belle? You no believe your mother? Momsy, no worry. No, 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 no. It's okay. It's okay. It's okay. Momsy, no worry, eh? He believe you. But since you say na for fashion, he can decide to cut it. No. If you wan cut am, give me the money I carry buy am. Momsy, pull am come, pull am come. Momsy, don't worry. How much you carry? Wait. How much you carry buy this? I no wan tell you how much. I no wan tell you. I need the bead. No, no, ask me how much. I no dey. I go fit give you the money. Na lie. I no need your money. Na my bead I want. Give me my bead. Give you. Why you no go give me? I go cut am. Na you buy am. You say na fashion na. Bring the bead come out. Give me my bead. Give me my bead. Momsy, wait. Leave me o. Leave me o. Momsy, wait. You say this na for fashion now. To clear the doubt. I no wan give am again. I no wan give am again. Give me, give me my bead. Momsy, wait. Momsy, wait. I don tell you. Momsy, wait. I don tell you, no disturb me for here. Since your son no believe you, simple thing, the best thing na to just cut am. No dey cut. Give me, give me my bead. Give me my bead. Mama, I go cut this thing for your presence. No cut my bead o. Momsy, wait. No cut. You no go cut that thing first. I don finish. Hey, hey. I no talk am. My yansh go open today. Wetin dey happen? Ah! Carry bead tie my destiny. Jeez. Momsy, wait. Confess. Your hand dey scratch you. Eh? You don see now. I don tell you. I say I believe that woman. That woman, I believe her. I believe that woman. Momsy. Man! Hey, hey, na that. Momsy, your hand dey scratch you. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hey, God. That means, mommy, this bead no be just fashion, no be for fashion. Abeg, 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 abeg. I get something to talk. Talk, talk. Yeah, listen to her. Talk, make she talk. You know say when since I born you, your father don die. Na me dey take care of you now. You no confess wetin you don do. Eh, I go confess. You no cannot. I go confess. I go confess. I go confess. I go confess. Momsy, na your hand dey scratch you. Na my hand dey scratch me. E dey even dey pepper me. Ah, e dey hot like fire. E dey hot like fire. I go talk. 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 I test you. I tie your destiny. I tie your destiny. I go one babalawo house. Abeg, abeg. I go one babalawo house. I say make he help me. Na him say make I cut my leg. I say I no fit cut my leg. He say if I no cut my leg, make I bring my pikin destiny. Yes, so na him make I carry your destiny go so that e go good for two of us. Na only two of us dey the house. Abeg, abeg. No say I dey give you something. I dey give you something now. I hold you, I dey buy clothes for you. I dey give you food dey chop. Momsy, wait now. So you say you be dey do well before. Wetin your momsy dey talk? No say my hand wan cut comot. Momsy, no be your son be dey do well for business before. Now what are you saying? Na say una be dey suffer. Ah, he dey do well, but he no dey gree give me money. He no dey gree give me money oh. He no dey gree give me money oh. Oh, na him make I wan start my. See, I don tell you, I say your yansh go open. I don tell you. Your yansh go open. So how una wan do? Man, help me. Man, help me. You, how you wan do like this now? You don cut the bead, so you are free now. No, I no make she dey like this. Abeg, I no make she dey like this. Man, wan paralyze. surprised o. I go advise you one thing. Eh? That im friend mother wey tell am about this bead, you need to go meet her. I go meet her. Whether she go tell you wetin you go fit do. Ma wan paralyze. So, say Mama Alale na winch. No be wetin you talk. You pick the bead so that you go give the woman. No talk again. Shebi she say if you put kerosene, the thing go dey free. So pick the bead. Tell her say you don cut am. See, see one there. So carry am go give the woman. Yes, una go settle I dey die. I dey die.